Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya? Kali ini saya ingin berbagi bagaimana caranya untuk mengganti soket atau slot buat SIM card ya, untuk model gini. Dan ini SIM card ini udah rusak. Soketnya ini yang kuningannya udah pada patah dan saya mau ganti. Dan bagaimana caranya? Ikuti saja. Untuk yang pertama-tama kita buka dulu kunci yang ada di sini, kunci penahan buat plastik ini yang ada di pinggir sini, yang ini. Nah, seperti ini. Sebelahnya lagi. Dibuka aja keluar. Nah, sesudah dibuka keluar yang kunci ini dan ini. Kelihatan. Baru kita buka solderan ini dan kita tarik ke bawah yang plastiknya. Dan untuk lepasnya kita pakai solder biasa saja. Mungkin bisa seperti ini. Udah lepas sebelah sini. Untuk yang ini tinggal dikasih timah aja, kita tarik saja seperti ini, atau didorong juga boleh tuh. Nah, seperti ini. Pas plastiknya. Ya, seperti ini, dilepas plastiknya sama soket-soketnya. Selanjutnya kita bersihin aja sisa-sisa solderannya. Sama ini ada satu. Sudah lepas, kita tinggal pasang soket yang bagus, yang baru, atau yang bekas juga boleh, asalkan yang bagus. Tinggal masukkan seperti ini. Ini
ini harus sesuai dengan modelnya ya, soketnya. Untuk soket yang seperti ini dorong saja, sampai mentok. Lagi ya beres seperti ini. Jadi tidak perlu dilepas ya ininya, tinggal dibuka kunci, lepas plastik, dan tinggal pasang lagi. Nah, seperti itu sahabat, mudah kan? Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.